Nisoenggipa sakantikon Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangde. Nivedita Senior Secondary School, May 21 tariko Anti-Tobacco Program-ko ong·ataha. Ian manderangni an·seng baljokaniko rakkina ja·ku de·enggipa program ong·a. Uandake, ta·maku, biri, cigarette jakkala namjani bidingo manderangna mikrakataniko on·na, school teacher-rang aro sak 200 student-rang re·jomangaha. Ia re·jomaniko school-oni bajarona dakangaha. Ia somoio school-ni principal-ba ta·maku, biri jakkala aro iako ringna ranta ka·ani mandeni be·enna namjani bidingo adita agananiko on·angaha. Garo Hills a·jao ramarangni obosta da·alonaba namkuja. Iano district dambongaoni mongsonggipa jilarangona dakanggipa ramani obostarangba bilongen namjabea. Rama namgijani gimin aganengon, North Garo Hills a·jao rama gimikan a·klok daka rarasaha, aro iano North Garo Hills-ni headquarter Resubelparakoba watchangja, maina ia biapoba ramani obosta bilongen namjabea, aro mitam ramade dongan dongjaha. Batanggimin somoio Rongrongni MDC Rinaldo K Sangma, Skotong minister-oniko ia ramarangko tarina ka·dongani kattarangko man·soahachim. Dake ong·genchimoba 2018 bilsionin ia ramarangko changsaba taridapani dongkuja. Uandake iani bidingo batanggimin somoio Rongrong MDC, Deputy Speaker TD Shirako rama tarijani bidingo matnangaha. Ia matnangani bidingo NPP Legislator Rupert Momin-ni jegale aganskani gitade, ia district-o mitam ramarangsa namja, indiba uarangko namatna a·dok sorkari ka·sinsin kam ka·enga ine aganangskaaha. Yes, some area, but we cannot assume that Resubelpara is neglected and our Deputy Speaker is neglected. We have a good road from Bajengdoba to Damra, that is one of the best road in North Garo Hills. There are some area that we are under construction, and we propose some road, and it is under process only, under construction. Yeah, last time we speak to our Honorable Chief Minister regarding main town of Resubelpara, that some road has to be constructed on the way to DC office and SP office, that urban setup. It is under consideration and very soon it will be take up. And recently I talked to executive engineer also, and he said that it will be taking up very soon. Bilsi 54 ong·gipa me·asani manggisiko Umiam chiringo balboe dongako nikaha. Chanchichipe aganani gitade ia mande chi napsrime siachimkon. Ua sigimin mandeko Ron Cooper Masar minga. Ua Umroi, Jayopdeng biaponi ong·a. Uandake uni manggisiko chioniko ra·otna songni manderangni dakchakanichi ra·otaha. Report-o aganani gitade, Masarni maharirang uni gimaanina missing report-ko May 20 tariko Umroi Police Investigation Center-na on·aha. Ua uni nokoni pring 4 bajioni gimahachim aro uko mijal salni bakosa man·aha. Masar, Water Conservation-ni Junior Engineer-ni kamko ka·engachim. Indake ong·engon, ia ong·nanggijagipa a·sel ong·aniara dal·a gimaani ong·aha. East Jaintia Hills Police dol drugs badinggipako May 21 tarikni pringchipak rim·aha. Uano police dolni rim·a man·gipa drugs-rang crore 5.5 damni donga. Ia obosta ida sisa nongrangni DGP-ni kamko gital ong·e jako ra·ani ja·man ong·a. Uandake Anti Narcotic Task Force, Additional Superintendent of Police-ni dakdilenggipa Lumshnong Police Station personnel-rang baksa ia drugs badinggipa manderangko Silchar Assamoniko Tata Sumo-o gario re·baako rim·aha. Uano ge 58 sabon bikroponiko gram 609 heroin drugs-ko man·aha. PHE Minister Marcuise N Marakni Monggolbar salo aganani gitade, Shillong songjinma aro East Khasi Hills jolo mikka wagenchimoba Garo Hills a·jaode mikkarang bang·e wakujaenga. Garo Hills-o chibisikrangko tangchatpilnade adita somai nanggen ine aganangaha. Marakni aganani gitade, Greater Shillong Water Supply Scheme-nade Mawphlang Dam donga, indiba Garo Hills-ode indake dam-rang dongja. Dake ong·engon a·doko dingtang dingtang project-rangni gimin chanchirimnan Model Code of Conduct-ni matchotaniko sengenga ine Marak aganangaha. A·doko mikka bang·e wagenchimoba iano karini obostarang namkujaenga. Uni gimin karirangko nama bewalo ong·atpilna Dongtogipa biapko ong·atpilna samtangtango bol wa·arangko pangkamgipa ong·atna nirok sandie kam ka·na gita nangenga. A·doko bilsi karirangni bewal dingtanganiko nama bewalona re·bapilna batanggimin somoio Skotong Minister Conrad K Sangma, Meghalaya State Council on Climate Change and Sustainable Development baksa chanchirimangaha. Yeah, rain has already started coming in. Here in Shillong, it's quite heavy here. Today also, before coming to office, I've seen heavy downpour. Yesterday also was there, I was told. But in Garo Hills, it's not up to the mark till now. There are rains in Garo Hills also, but it will take some more time to rejuvenate the sources in Garo Hills. As I have already told you before that storage for Shillong water supply scheme we have there in the Mawphlang Dam, and now that the rain has also started coming in, so we don't have any issues in Shillong area. But however, in Garo Hills, we are still having scarcities because of insufficient rainfall coming in. I'm just waiting for the MCC to be lifted. Once MCC is lifted, I'll have a review meeting in Garo Hills also, and I will be inspecting a number of projects there in Garo Hills and as well as in Khasi Jaintia Hills also. And only after that we'll be able to take corrective measures if required. South Shillong BJP Legislature Sanbor Shullaini Monggolbar salo aganani gitade, Lok Sabha election-o 30 percent-ni gitade party-na chakgipa manderang ka·o nange vote pu·onjaha. Ka·o nangani a·selde, party-oni susana candidate on·janigimin ong·a. South Shillongo vote pu·ongipa percentage bilongen komia, aro uano 58.36-san ong·a. Kobor ra·timgiparangna Shullaini aganani gitade, South Shillongo 30 percentage BJP-na ka·okse chakgiparang ka·o nange vote pu·ontokjaha, aro iako aganengon songsalni gimik bakoni ong·a ine koborna parakataha. If you see two BJP, it may happen in Pynthorumkhrah, but not in 19 South Shillong. In 19 South Shillong, I will tell you frankly, based on my, you see, the day when I visit the polling booth in my constituency, interacting with the people in the, but we have got the concrete, this thing, information that 30% of the die-hard BJP, they did not cast their vote. They did not, 30%. That's why the percentage come very, very less. 30% they did not cast because out of anger. There are also men, women, boys and girls I met in the polling booth. They said, our volunteers says, "Sir, these people, they are asking, they went to push the button since there is, my name is not there in the EVM, my symbol, this lotus flower is not there." They went to the presiding officer and said, "Bah Sanbor, where is the name of Bah Sanbor? Where is the lotus of Narendra Modi?" They ran away. They did not cast their vote. So all these things happen. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-oniko nina gita man·gen. Sakantiko nisoanina mitela.